Ҫитес кунсенче касакан ҫил лӑпланӗ, анчах ҫанталӑк самай сивӗтӗ. Ҫӗрлесерен термометр 15-20 градус таран анма пултарать. Канмалли кунсенче ҫил кӑнтӑртан вӗрме пуҫланӑран каллех 2-7 градус сивӗ пулӗ. Атлантика циклонӗ вӑй илнӗрен ҫитес эрне пуҫламӑшӗнче каллех касакан ҫил таврӑнӗ. Нарӑс уйӑхӗн 17-19-мӗшӗсенче хӑрушлӑх кӑларса тӑратма та пултарӗ ку. Ҫав вӑхӑтрах Хура тинӗс енчен ӑшӑ сывлӑш килӗ. 3 градус таран ӑшӑтма пултарать. Ҫумӑрпа хутӑш йӗпе юр ҫӑвать. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек ҫанталӑк хыҫҫӑн каллех сивӗ килмелле. Ҫавӑнпа та нарӑсӑн 23, 25-мӗшӗсенче хӗвеллӗ тата сивӗ ҫанталӑк хуҫаланӗ. Унтан каллех Атлантика вӑй илӗ. Малтан ҫил-тӑман, унтан ӑшӑ илсе килӗ. Пуш пуҫламӑшӗнче ытти ҫултинчен самай ӑшӑрах тӑрӗ.